škola nogometa Vatrina. Za treće mjesto igra škola nogometa Željezničar 1 i HNK Hajduk. Trči Jan! Ajde, Jan, idemo! Ajmo, Batrina, ajmo, Niko! Ajmo, Niko! Ajmo! Ajmo, Borna!
Ajmo Jan, ajmo Jan! Alo. Naši bijelo-plavi, Crnogorske, Čikove, naši novci popovi, vidimo Ajde Batrina! Večer kuda čuje ovdje, ose, ose, ose! Ajmo Batrina! Ajmo Niko! Samo reci, letit ćemo kao meci, Batrina šampion, Batrina šampion. Reci, reka, samo reci, letit ćemo kao meci, Batrina šampion, Batrina šampion. Ajmo, ajmo! Ajde Jan! Ajde, plavi, boljice! Ajde! Amato!
ręka, samoleci, lepić ćemo kao letci, Patria šampion! Ajmo! Ostani Mota! Ostani! Ostani Mota! Koliko ima još? Reci reka, samo reci, letit ćemo kao veci, Patria šampion, Patria šampion. Samo reci, letit ćemo kao veci. Koliko ima još do kraja? Reci reka, samo reci, letit ćemo kao veci, Patria šampion, Patria šampion. Ajmo Batrina! Ne daj Mata! Bravo Mate! Bravo Mate! Ajmo Niko! Ajmo Niko! Ajmo Niko! Ajmo Niko! Niko igrača! Igrača! Jan igrača! Jebem ti! Ajmo Batrina! Ajmo Matej! Ajmo Matej! Ide Jan! Ide Jan! Ide Jan! Niko! Tako, Pavle! Koliko ima do kraja?
više. Ajmo još malo! Još Jan, trči Jan! Trči Jan, još malo! Nosi neka, tako još, ispucaj! Hvala lijepo!